KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 12 ni in ah Iran gamvai tawh kisai update bawlna nei suk leuleu ni. A masa in ah i gen ding thute gen masa hi lehang pen Iran President pa maw, Pezeshkian in ah March kha 12 ni in ah bangteng genkhia hiam cih leh, hih Iran galvai tawh kisai in ah kido kikapna khawl ding cih na lunggulh le pen ko i lam panin ah thu thum pen no lam panin ah Israel le American te lam panin ah na thukim loh uh phamawh ding hi. A masa in ah pen hih Iran gam ki-ukna tawh kisai in ah official takin ah kipsakna, theihpihna, mite thukimnate nong neih loh phamawh. A nihna ah hih kido kikapna sungah a bei inn le lo a siate a kipanin ah sum le pai a bei khempeuh pen nong loh kik loh uh phamawh ding hi. A thumna ah ahih leh pen leitung bup in ah hih kido kikapna tawh kisai in ah khawl ding ci-in ah a saithuna ci ding maw, hong theihpihnate pen a om kul ding hi ci-in ah hih thu thum teng pen thukim ding na ut uh leh kido kikapna pen khawl thei pan ding hi ci-in ah Iran makai President pa in ah maw, Pezeshkian in ah pulakna hong neikhia hi. Tua ciangin ah a nihna i gen ding ahih leh pen American te in ah Iran galvai tawh kisai in ah a beisa a amau i galvan zatte tam bei lua mahmah ahih manin ah a tawm bei zaw dingin ah zatna kipan uh hi. Tua khit tak ciangin ah a thumna i gen ding ah Europe lamte in ah pen hih American Iran galvai ah huh ding, panpih ding cih thu tua teng gen suk ni maw. A masa in ah hih tua Iran tamara President Pezeshkian in ah March kha 12 ni in ah a genkhiatna tawh kisai in ah pen media X tungtawn in ah lai a gelhkhia ahi hi. A February kha 28 ni a kipan in ah America le Israel kipawlkhawm in ah Iran te pen nasia takin ah hong kap in ah amau the top leader ci-in ah hih kumpi sangin ah thunei zaw makai Khamenei a kipan in ah hih IRGC mate amau Iran gam sung minam thautawite a gilo tuamtuam makai teng khempeuh a tamzaw phial pen 48 kim bang maw, 50 kim bang a kap lup khit zawh. Hih bang thu le late a daih theih nadingin ah Iran makai President Pezeshkian in ah kido kikapna pen khawl ding lunggulh leh ci-in ah hih thu thum teng mate dena gen teng pen social media tungtawn in ah pulakkhia ahi hi. Hih takah a nuihza khoi ci ding maw, tu laitakin ah Donald Trump in ah pen hih bangin ah kilemna bawl ding cih pen a ut nawn lo hi. Tua hi in ah hih dan Pezeshkian in ah a genna i et tak ciangin ah Iran te lam panin ah zawhthawh kik lua, leh hih kik, a zo gawp, a leh vik gawp in ah kido kikapna khawl ding na lunggulh leh cih bangin ah a ngen hi leh zong bel pharawm sam in ah, tu in amau gallel cih takin ah gallel mate, tua bel i theihsa tak hi. Hih bangin ah gallel hun sungin ah kido kikapna khawl ding lunggulh, na lunggulh vua leh cih bangin ah hong gen tak ciangin ah hih pen a nuihza khuai leh bangci dei a, a hi thei lo ding thu khat ahi hi. Donald Trump in ah bel khat bek gen ziau, na thau a khia un cih tua bek hi ziau ta. A thau a khiat kei leh a beimang dong uh pen kap ding cih hi ziau ta ahih manin ah tua ciangciang tawh pen kido kikapna pen khawl lo ding cih muh thei hi. Iran te lam panin ah zong pen amau ka khawl ding uh hi cih thadah tu in ah hih thu thum teng pen lunggulh le bek cih hi ta ahih manin ah cikmah hun in ah lah Israel le American te lah thukim ngei lo ding hi mawk ahih manin ah amau i gam ki-uk zia pen a kikhel kilkel masiah peuhmah Israel le American te in ah hong dop koih tuan lo ding cih zong kitheihsa ahi hi. Iran President Pezeshkian in ah hih a pulakna laigelhna tungtawn in ah bang dan in ah hong genkhia hiam cih leh hih kido kikapna buaina tawh kisai in ah a UN thukhun zui in ah mate a khawl ding lunggulhna om a le pen a kician sitset thukimna ciaptehna pen a om loh phamawh ding hi. Israel le American te in ah hong pat uh hih buaina pen a mit theih nading, a kikhawl theih nadingin ah Iran ki-uk zia thuneihnate pen a kipsak loh phamawh ding hi. A nihna ah pen hih kido kikapna sungah a bei sum le pai van le na khempeuh pen hong loh kik kul ding uh hi. Tua khit tak ciangin a thumna ah gal bangin ah nasepna hong neih nawn loh nading leitung khempeuh phial inah ong theihpih kap nawn lo ding cih min thuna ci nei mate, a sai thuna lai tawh kician takinah a om kul ding hi cinah Pezeshkian inah hih banginah ong pulak khia ahi hi. Tua bek tham lo inah tu laitakinah hih galvai tawh kisai inah Russia le Pakistan makaite tawh zong kimuhkhopna om hi cinah ong pulak khia lai hi. Hih Russia le Pakistan te inah pen a UN thukhun tawh kizui inah hih galvai daih theih nadinginah a panpih Iran a dinginah a mapang mahmah gam nihte zong ahi hi. Tua hinah tuni tan ciang Iran gam sungah kido kikapna paninah ong nusia mipi pen 1200 val bang om khin ta inah a liam a bai bekbek pen 10000 bang om khin ta hi cinah Iran thuneite lam paninah pulak khiatna zong neikhia uh hi. Tua cianginah tua video tawpna a nunung lamah i gen ahi hih Hormuz tui lampi a kawi a mate Iran te i khaktanna hanginah pen Thai te i tenbaw namgim tuipu ah pen kikap tapsak ahihna i gen ahi hi. Tua thu tawh kisai inah pen amau a bek hi lo inah gam nga a kigawm inah mate gam nga bang pen Iran tenah a kap kham uh ahi hi. Kido kikapna om zaw hih Hormuz tui a kawi lampi mun pen Iran te lam paninah kuamah inah a pai nawn loh nadinginah a khaktanna nei uh hinah hih i gengensa mah banginah Hormuz tui lampi pen leitung bupah za ah 20 bang a paina lampi hi mawk ahih manah tua hanginah leitung bup inah zong pen namgimtui a mankhang mahmah ahihna zong a kitheikhia ahi hi. March kha 11 ni-in ah hih Hormuz tui lampi tungah tenbaw nga pen a min kithei lo ci ni, kuai kap cih kithei lian lo hi mah leh, Iran te kapna hi dingin ah ki-ummawh in ah hih tenbaw nga gam ngate ah pen a kikap tapsak ahi hi. A paisa in ah hih Thaite i tenbaw mate Mayuree Naree a kici tenbawpi khat pen Oman tawh tai 10 le tai 1 a kigamlatna tuipi tungah pen a kikap ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen Thaite lam pan in ah a sunga tuang tenbaw nasem 23 pen 20 kimu khin in ah, mi thum pen mang hi ci-in ah i gen hi. Tua tawh kisai in ah Thai media te lam pan tu in ah a 23 in ah amau i nuntaknate pen a lauhuai dinmun ah om lo in ah a nuntaknate uh pen hoihtakin a kikem thei khin ta hi na zong pulak hi. Hih tenbaw, Thaite tenbaw tawh kisai in ah Iran te lam pan in ah ko i kap hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Ko Iran te lam pan in ah a kikhaktan ahih manin ko i thukhun a zui lo peuhmah ahi bangin ah a kikap hi zaw hi ci-in ah zong dawnkikna thu pulakna nei hi. Tua khit tak ciangin ah a tenbaw dang khat Japan flag a kisuang khat zong pen UAE pan in ah tai 20 le tai 5 tuipi tungah a kikapna hangin ah pen a tenbaw pawlkhat zong kisia hi. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah ahih leh pen UAE tawh tai 50 a kigamlatna, Dubai pan mah tai 50 a kigamlatna tuipi tungah zong khat mah zong a kikap leuleu hi. Marshall Islands te i lan a kisuang mate flag a kisuang tenbaw khat zong pen thautang mah in ah na kap leuleu ahihna, Mihkhen company te na maw March kha 11 ni-in ah zong pulakna nei hi. Tua bek tham lo in ah Malta flag zong a kisuang khat zong kap thuak leuleu hi. Tua hi in ah hih Hormuz tui lampi a kawi lian teng pen Iran te lam pan in ah a khaktanna hangin ah a beisa hun in ah hih pipa khat ci mai ni mai theih dingin ah dollar pek 92 maw, tua zah man bekin ah kilei hi mah leh tu in ah hih bangin ah a kikhaktanna hangin ah pen dollar 200 bangin ah a man a khangto ahi hi. Hih Hormuz kikhaktanna tawh kisai in ah pen G7 kipawlkhawm maw group ci ni, hih gam tuamtuam te kipawlkhopna ah pen amau hih March kha 11 ni in ah a suahsakna vuah ahih leh hih Hormuz tui lampi a kantan ding tenbawte pen tui galkap ci ding maw, tuate in ah bangmah a cih loh nadingin ah cinna nei ding cih ngaihsutna tampi tak om mate. A lo thei lo in ah hih Hormuz pen kan loh phamawh ahih manin ah bangmah a cih loh nading koici leng na sem thei ding hiam cih a kikup laitak uh zong ahi hi. Tua hi in ah American te lam pan in ah pen amau hih Hormuz kim naihuai pen kapzan mang sawm ahih manin tua tawh kisai in ah a kim naihuai a mipite kihep ding zong pulakna nei uh hi. Tui lam tawh kisai mate a bom siah thei ten boneu maw 16 bang zong pen USA te lam paina a kap zan mang uh hi mah leh tuni tan ciang pen Iran tena pen ukcip veve ahihna hi ten bo a kapsak ten bo gam tomtomte pan mate ten bo ngate a siatna tungtawn ina bel a kimu thei lai hi manina Iran ten pen hi Hormuz pen khahsuah nai lo hong suak hi. Tua ciangina bana i gen dinga ahih le pen American te lam paina thauvui thautang a diakdiak missile te kipanina vanlam dalna tawh kisai ina hi THAAD missile te cihte a kipan mate mah man tam lo mahmah la hoih mahmah hi pah samina ahi zongina Iran te lam paina a kapna uh rocket te drone te pen tawman mahmah ahi maina hi thu zong bel tampi tak gen khin hangina hi missile le missile ahi zongina mate rocket le rocket kikap tuahna ah a tawm man le a tam man kikap cih i et tak ciangina American te lam paina sum tampi bei ding cih pen muhsa hi pah hi. Hi sum tampi bei ahihna dungzuina hi American te lam paina koici leng sum tawm bei ding hiam cih ngaihsutna zong tampi tak hong omkhia hi. Tua tawh kisai ina tawmkhat gensukna nei hi lehang. Hi Iran te i drone zat a tawm man mahmah ci ni tuate pen USA American te lam paina Russia le Ukraine kido kikapna sunga a mat khak uh drone te pen hoih takina velcianna mate engineer tena nei hi tuak hi. Hi Iran te i drone pen etteh kik amau i bawl ziate a kap ziate kipan a van man a bei a bangci dana tawm man uh hiam cihte en kikina a bawl kik hi tuak hi maw. Hi Iran te i drone zat tawh kisai ina etteh kikina a kap kik theih nading tulaitakina gelnate a neih laitak uh zong ahi hi. American te lam panina a diakdiak drone le a missile pen a tawm man theithei bawl dingina gelna nei tau hina hi missile bang pen tua a bawl kik pen PRSM a cihte bang pen a lah tawm bei mahmah maw a beisa a a rocket zante uh pen lot khat tang khat bek ciangina a million sim banga a bei hi mawk hi. Tua huau hangina amau lam panina mate hi Iran te i galvan zat tawm bei mahmah cih a muhkhiat uh tak ciangin amau American te lam panina zong pen a diakdiak drone bang pen a tawm man thei a bei nadingina Iran te i drone te hoih takina sit phat kik et phat kikna nei ina amau i drone te copy ina a bawl kik uh ahi hi. Hi missile bang pen la tawm bei la neu ina lot khat ciangina tang nih pen lengkhawm lianlian dingina zong bawl uh hi tuak hi. Tua ciangina hi drone vai tawh kisai ina denai gensa mah bangina Iran tena Russia huhna ina mate drone a puakte uh pen American tena a Ukraine panina na matsak uh hi. Tua a matsaknate uh hoih takina sit pha kik en pha kik ina Russia tena bang hangina drone te pen a tawm man awlno takina bawl thei hiam zang thei uh hiam engineer te tawh sit phatna nei kik uh hi. A beisa hun ina pen hi Ukraine ah a matsak uh mate Iran te i drone tawh kisai ina a tua hun lai ina pen amau a kin lo cihna hi maw tua hong thei pan cih pen tu ina Iran te i nasepnate a sen sang lua a sang lua cih bang bel hi khin lo. Amau i zatte pen na tawm bei lua mahmah missile te drone te pen USA te a lot khat ciangina a million lianin bei mawk hi. Tu ina a ni 10 bal bang kido kikapna sunga pen kido kikapna nasia lo mahmah ci ahi lo hangina thaute pen a diakdiak USA te a hoih lo mahmah hi manina hi Iran te a tawh i tehkak takteh sum tam bei lua cih pen amau American ten hong mukhia ci ni. Tua dana hong muhkhiat tak ciangina en zong a tawm man missile te rocket te drone te i bawl kul hi. Tua hi kei la sum tam bei lua hi. Tam man a da tam mat luat hangina lah bangci dia sepna a tangzai lua cih hi khin lo mate. A tawm man lua hangina lah a nasepna a tangzai cih zong hi lo ina hi Iran te a i etsak takteh USA tena copy kik ahih manina la tawm man puahkhapsakna la ahi ciang khat khop ding mah na hih zo veve ahih manina tua huhau hangina American ten a copy hi cih pen kimu thei hi. Bangzah takina a tawm man zongina nasepna ah muibun kei le pen kuamana bangci dia copy het lo ding maw nasep a drone te a missile te. Tua hina hi drone te bang pen tuina American te lam panina ette in ah ong bawl uh takteh a min dingin ah pen locust ci-in ah a min pia uh hi. Hih Iran te i bawl pen tawm man ci hang pen dollar a tul 20, 30 bang panin ah 50 kikal ciang bang pen a bei hi tuak hi. Tu-in ah pen a zah sawm tham bangin ah tawm man zaw in ah USA te in ah ong bawl kha thei hi. Tua hi-in ah hih tungtawn in ah pilna pen USA te in ah galvan a tawm man le a hoih theithei bawl theih ding cih pilna pen Iran te tung panin ah ong ngahkhia ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua khit tak ciangin ah hih a galvan zat a tawm man penpen khat in ah a kigen nungin ah zong i genkhia tawp in ah maw, hih i thugente a ngai dente na thei ni in ah American te lam pan ah lisa i cih mate dat meidan a kide ci ziau ni, tuate tawh a kikap hi in ah tuate bang pen kap khat ciangin ah pek khat pek nih khawng bek a bei hi tuak hi. A uang genten bang bel bangmah bei lo phial in a gen maw. Tawm bei lo mahmah in ahi zongin ah hih lisate bangci dia ama i thanemna khat ahih leh bel guahzu gaikai nuai mate, mei om cihte ngah lo, khua pha sitset ding, ni tang sitset ding hi leh bel tua lisate in ah drone dalna, drone kapkhiatna, missile te kapkhiatna cihte bel olno takin ah bel a kapkhia thei ahi hi. Lam khat pan bel hih Middle East lam ah pen amah nisa gam sehnel gam hi zaw ci nei mate, guahzu cih khawng om khol lo zaw in ah khua pha den, ni tang den, nisa mahmah gam ahih manin ah hih lisate bel a kizang thei mahmah khat bel a ong suak kik hi. Drone a bawl kikte uh maw, tuate lisate a zatna sungah pen a tawm man ahih zenzen hangin ah tulai khantoh zui in ah pen a sang mahmah mate technology lamte zong kihel ahih manin ah a hoih mahmah nasepnate hi. Tua ahih manin ah hih a tawm man zenzen ahi hangin ah amau i nasepna pen muibun mahmah ahihna zong pulakna nei uh in ah hih lisate bang zong a beisa hun in ah Israel te mahmah in ah zong pen zatna nei khin maw, tua kido kikapna hun sungin ah. Tua ciangin ah hih drone te mahmah zong pen zatna zong kinei khin ta hi ci-in ah zong hih USA te lam panin ah maw interview na khawng ah zong pulakna nei khin ta uh hi. Tua ciangin ah i gen ding ahih leh pen hih American Israel te kigawm khawm in ah Iran kap vai ah pen a kihel nuam lo gam tuamtuam zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah hih a kihel nuam lo in ah gamte sung panin ah UK cih ahi zongin ah Australia cih a kipan mate piantit friend te bang pen amah hih Middle East sungah UK te in ah pen amau galphual ci dih maw, hih sakhanpi mate a koihna uh zong mun le mual om in ah tua bek lo a mi mahmah zong pen hih van lei van zuakna ci ding maw, nuntak khuasak a dingin ah nasepnate Middle East sungah tampi tak a om hi mawk ahih manin ah tuate dalna dingin ah hih USA te tawh kikop in ah nasepna neih loh phamawh hi. Bangci dia hih a UK te in ah va do dingin ah va kap ding ci hi lo. A diakdiakin ah hih Saudi Arabia bangah UK te galphual om ci nei, tua pen Iran te in ah va kap gawpin hi leh a UK te in ah a mi a sate kipan galphualte a dal loh phamawh ding, nasep loh phamawh ding ahih manin ah tuate dalna kawm ci ding maw, tuate vilna kawm le a mipi a kipanin ah amau i nuntak khuasakna dingin ah a sum zon pai zonnate uh nasep mabante pen a zon lo uh phamawh. Hih galbuaina hih ci ngahngah khen la hi leh pen amau gam sung pen tampi takin ah haksatna tuak ding cih pen theihsa hi maw. Tua ahih manin ah hih nuntak khuasak a kipanin ah nasepna a lem theih nadingin ah UK te in ah Middle East lam khawng mate, Australia te in ah Middle East lam khawng ah khantoh theih nading nasepnate a dal lo uh phamawh ahihna dungzui in ah hih American te lamah a kihel in ah pen a ga om gam tampi tak pen hong om to ta ahi hi. American Israel te a huh cih bel hi khin tuan lo maw. American kipawlpih tuamtuamte ci nei mate Europe a kipanin ah hih galvai tawh kisai in ah a kipanpihna hang pen hih gal omna hang in ah kipanpih hi lo zaw in ah hih buaina in ah amau a sam hi zaw hi mate. Hih American te a pawlpih cih hi lo zaw buaina in ah amau pen pah loh theih lo in ah a sam hi zaw hi ci-in ah zong muhzia tampi tak social media sungah zong maw a gen om hi. Gen nopna bulpi ah bel hih kido kikapna America le Israel lo siah pen a pa hi lo in ah, dina i gensa mah bangin ah mate, van lei van zuakna a kipanin ah namgimtui hang le Iran te i gamtatna tuamtuamte hangin ah pen American te i a kipawlpih tuamtuamte pen a kihel hi zaw hi a ci hi. Tua banah OC te mahmah in zong pen vanlam dalna ci ding maw, vanlam a thukanna khat a kipanin ah vanleng pawlkhat zong pen Middle East lamah a puak uh ahi hi. Amau pen UAE gamah pen a mipite uh tampi tak om in ah, amau vanlei vanzuakna a kipanin ah pilna zonna ci mai ne tom in ah nasepna tampi tak a koihna uh mun khat hi UAE ah. Hih UAE a mipite dal nading in ah pen amau hih amau i van neihte mate galvan tuamtuamte pen a puak uh ahi hi. Tua hi in ah hih a puakna hangin ah Iran te do ding, Iran te kap ding cihna hi lo maw, a dal nading, a mipihte dal nading in ah a puak uh ahi hi. Australia Prime Minister pa in ah hih galvan puakna tawh kisai in ah ahih leh pen gal do ding cihna hi lo in ah gal dal ding cihna lamah a kipang hi zaw hi ci-in ah zong pulakna nei khia hi. UK te mahmah zong pen UAE ah galvan honpi khat zong a puak khin uh hi in ah vanlengte a kipan mate drone dalnate pen nasa takin ah a dal zawh nadingin ah zong huhna panpihna ci ding maw, amau i galphual dal nading bek tham loh UAE gal nadingin ah zong nasepna tampi tak om ta in ah piantit friend te zong bel amau beisa pek panin ah Iran galvai pen tampi tak zong kihelna nei khin uh maw. Tua i gen sung mate Aussie ahi zongin ah, friend ahi zongin ah, UK te ci ahi zongin ah hih Middle East lamah mate diakdiak UAE, Hormuz, hih tuipi maitang kepbit nadingin ah tua UAE gam sung pen amau belhpi in ah nei in ah nasepnate ong neih sawm ci ni maw. A diakdiakin ah dida gensa mah bangin ah hih Hormuz tuipi maitang pen namgimtui pai napi pen ahih manin ah bang paulap a nei ta uh zongin ah hih namgimtui deih manin ah mate pai nading namgimtui hoihtakin ah a tenbote paisuk paitohna a lem nadingin ah dal ding cih pen amau i sawmpi pen hi kha ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak om hi. Tua hi in American te mahmah zong pen South Korea a galvan honpi khat zong tuah khin. Europe pawlkhat in ah zong UAE ah amau i galvante koih ta ahih manin ah mailamah pen hih kido kikapna pen a damdam in ah ong sosang tektek zaw kha thei dingin ah zong ki-ummawh maw, gam tampi kihel ta mawk ahih manin ah Iran a dingin ah zong bel a lauhuai mahmah hi kha ding ahi zong Iran te pen thaukhiat ding cih thadah bangci dia na khawl nop uh leh hih thu thum hong zui un ci-in ah gen beh zaw lai mawk ta ahih manin ah kido kikapna bel khawl pak lo ding cih pen hih ciat ciangin ah kimu thei hi. Tua dan teng hi in ah a tawpna i gen nop in ah hih Trump i nasepna mate Iran kap vai tawh kisai in ah tua tan ciang tawh pen aman hih Iran ki-uk zia mate kumpi pen mipite i teel ahi zongin ah ki-ukna system khat pen kilaih zo dingin ah ummawh hi mah leh tuni tan ciang pen kilaih zo lo hi ci-in ah kigen ngeingai maw. Hih dan in ah i et tak ciangin ah Trump in ah pen a galvai ah ci ni, a gal lian ah pen zawh cih takin a zo. A tenbote tamzaw susia, vanlam tawh kisai lah susia mang. Tua khit tak ciangin ah a makai teng a 48 a sim bang mate, a makaipi uh hih the top leader te mate, Khamenei a kipanin ah a tapa dongin ah a viksak mang hi mah leh hih a nuai a ten ah tuni tan ciang pen thaukhia nuam peuhmah lo banah dena i gen a president pa mahmah un mate Pezeshkian mahmah in ah zong pen gal khawl ding sangin ah Israel le American te in ah na khawl nop uh leh cih bangin ah lehgen zawsop ta mawk uh ahih manin ah Iran gam ki-uk zia tawh kisai pen kikhel pak lo ding cih muh theihsa hi. Tua ahih manin ah President Trump i gelnate mate a makai teng uh thatin amau i galphual teng susia ziau leng pen a thau teng uh khia ding hi cih pen hih a kap ma in ah gelkholhsa in ah nei hi dingin ah zong tampi takin a gen hi. Hih dan in ah i ngaihsut tak ciangin ah ei khat le khat in ah zong ngaihsut leng pen tu in ah Kawlgam buaina bang etkak ziau leng, Min Aung Hlaing le a galkap lubawk 10 kim khawng bang kithatlum ziau leh Kawlgam ukna kilaih ziau dingin ah ki-ummawh ding hi maw, tamzaw in ah. Tua pen upmawhna ciang bek hi in ah kithat takpi hi leh bangci ciang tung ding hiam cih pen kuamah in ah bangci dia gen khin ngam lo ding hi maw. Tua ahih manin ah tua dan in ah i et tak ciangin ah tua Iran gam zong pen Trump in ah a makai teng vikin galphual teng kapzansak leng pen a man ding hi lel hi. Amau i Iran ki-uk zia tawh kisai in ah kikhel zo ding hi cih upmawhna nei hi mah leh a taktak ah pen tua bang bang khin lo hi. Trump in ah pen Iran gam a kapna pen kikhelsak pak zo lo ding hi ci-in ah gensiatna le kosiatna cih ahi veve a, lo hang hi-in ah Trump i muhzia le a nasep taktak teh a kilamdanna pen tampi takte i social media tungah a kigen tampi tak zong om maw. Tua hi-in ah hih pen hi takpi hi cih ahi lo hangin ah za ah 50, 60 tham bang pen kikhel zo dingin ah a ki-ummawh cih muh theihsa hi maw. Tua Kawlgam thu i gen dan mah in ah a lubuak teng lah a that khin hi ta mawk ta ahih manin ah hih ci ngaihsut tak ciangin ah a tha uh a khiat loh ding ngal pen amau a sep dang ding uh om lo cih theih hi mah leh a taktak ciangin ah ong khia tuan lo ahih manin ah hih zong a ngaihsut huai ding thu tampi tak pen ong om hi. Tua hangin ah kido kikapna pen khawl pak lo ding hi a kicihna zong tua hang zong ahi hi. Tuni update i bawlna maw, Iran gamvai tawh kisai tua teng tawh a mansak hi ni leh.